Horas madihita pemirsa Palitu News Sibiru di dia ke Maringanan. Juga setikion naing ma patpon nami saya berita sian bona pasugit. Selamat menyaksikan. Horas. Di bagas setikion rodo hami sian Palitu News nama baritahon ima menjelang panen raya di Kecamatan Pangaribuan. Di tikion lau hita lau mamereng manang nama dulu hauma manang na pertanian sawah narong di Pangaribuan. Alani tabereng ma video on songon paso busihol di dia pehita Maringanan terlumu bima tuhamu narong di Pangaratuan. Songon barita sian hami sian bona pasugit di pada tikion naing mahita bima panen raya manang na manabi eme tu hauma biasana nung manabi hita di bulan 5 ujungna alai di bagasan tikion agak piga dope na lau tujuma lani tabereng maju video on so dia perkembangan ni haumata na adong di Kecamatan Pangaribuan. Butima. Kita sonari jelajah lahan pertanian sawah. Lahan terus video kita hanya di sawahan narong di Pangaribuan imana berlokasi di Aksapen Netiu di daerah Duluk Permahanan Persorminan. Bodo tabereng kondisi ni haumon manang na emion unga mulai menguning. Diperkirakan hira-hira 2 minggu ke depan mulai mahita panen. Lahan persawahan eksapean. Lahan pertanian nanang na di hauma di bado sada sopo-sopo manang na ketini tempat lau maristirahat manang na untuk sementara lau manipan hasil ni panen. Ia lokasion di hauma matiu ma Guarnion di wilayah Sosor Silitung Kecamatan Pangaribuan. Taberang do dison semua dia ma keadaan manang na kondisi ni hauma tahun manang na emetai nga hampir menguning. Mungkin diperkirakan sekitar 2 minggu ke depan mungkin bumi hita panen. Mudah-mudahan ma dau akabala dau akamusuna saya dipas-pasu Tuhan ma akan ada udah angkiat adong buhalta di parangguluat tahun. So ni majo berita sian hami Palitu News na adong di Buana Pasugit. Molutung peon dalan na lao paso busihol. Tuhan maka dongan pangarap to manang na di Maringanan. Sutung makurangi dilalahamu molutung pe songon carana hobek kami. Songon mas sekedar tes berita sian hami Palitu News. Mudah-mudahan ma tujuan ulang berkembang. Alan ini tolong ma di subscribe, di like dan di komen demi perkembangan ni channel ta narong di Buana Pasugit. Horas madhita saduna horas. Sian hami Palitu News.group. Moliate.